Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Ukrainanıñ parlamentinde qırımtatar halqınıñ temsilcileri altı kişi olıp, öz namzetlerini çıqardı. Bu beklenilmegen areket aqqında tefsirlerni biz qırımtatar halqınıñ liderinden, Ukraina halq deputatından Mustafa ağa Cemilevden almağa tırışacaqmız. Hoş keldiñiz, Mustafa ağa. Ve bizge mümkün olsa bu sırlarnı açıqlañız. Şimdi, birinciden, ne içün böyle qarar alındı, altı kişi olıp Ukraina parlamentine ketmege? Qırımtatar halqınıñ temsilcileri ne qadar çoq olsa Ukraina parlamentosında, bizim fikirimizce, o qadar iyi olacaq. Çünki Qırımın sesini, bizim milletimizniñ sesimini ve şimdi de, özellikle şimdi de Qırım işğal altında olduğı zaman Qırım meselesini dünyaya çıqarmaq, devlete bildirmek çoq müim. Amma ayrı bir partiya, ebet, istedigimiz qadar vekillerini öz partiya listesine soqup olamay. Meselâ, Poroşenko bu Avropa Birligi, Avropa danışmanlığı degen Yevropeyskaya solidarnost eki kişi alıp oldı. Amma Qırım meselesi, qırımtatarlarnıñ ürmeti soñki yıllarda o qadar yükseldi ki, çoq partiler özleri istediler qırımtatar halqınıñ temsilcileriniñ özüniñ listelerinde olmasını. Onıñ içün böyle yaptıq. Siz altı dediñiz amma, biraz fazla. Çünki Yevropeyskiy solidarnostte eki kişimiz bar, Golos Vakarçuknıñ nemesinde eki kişi, soñ Smeşkonıñ, İgor Smeşkonıñ partisinde bir kişi, Groysmannıñ partisinde bir kişi, soñ Yeşiller partisinde Gayana Yüksel ve daa Ruh partisinde de bar. Amma bir qaç partilerniñ, ebet, geçme şansları çoq büyük degil. Bizim tahminlerimize köre, men aslında bir qaç afta evelsi optimistik olaraq üç-dört kere arttıracamız sayımızı dedim, amma o qadar olmaycaq ğaliba. Soñki reytinglerge köre, büyük ihtimalnen Yevropeyskaya solidarnost keçecek, Golos keçecek. Smeşkonı da bugün deyler, işte, na grani prohojdeniya. Qalanları bilmeyim, daa bir bir ayğa yaqın zaman bar, o içerisinde eger de deñişmeler olsa, Bir ay degil de, 20 kün qaldı. Yani eger keçmesi meselesinen tafsilâtlıca, bu qaç kişi keçecegini siz tahmin etip olasıñız? Büyük ihtimal, beş kişi keçe bilir. Amma Groysmannıñ partisi reytinglere köre, bu künniñ reytinglerine köre keçecegine beñzemey. Amma kim bile onı, bir şey. Biz, meselâ, on dört senesi Narodnıy front aslında geçmeye bilir diy ediler, amma baqtıq kördik, 20%-ge yaqın oy aldı. Çeşit sürprizler ola bilir aslında. Bu beş-altı kişi eger de keçse Ukraina parlamentine, demek, halqımızğa nasıl bir de bir fayda olacaq ve neler beklemege ola halqımız bundan? Şimdi nasıldır bir qanun ya da qarar parlamentoda qabul etildigi zaman, elbette, er kes oy berecek. Amma eger ep partilerde bizim insanlarımız olsa, olar bu alınacaq qarar bizim menfaatımız olsa, ne qadar önemli olduğını, elbette, añlatarlar. Bizim içün mesele, esas mesele, Ukraina Anayasasına deñişmeler kirsetmek. Yani onuncı maddeniñ onuncı bölügin Qırım Avtonom Cumhuriyetiniñ milliy-territorial cumhuriyet şekiline keçirmek söz konusı. Bu meselede çoq deputatlarnıñ añlayışları yeterli qadar degil. Ebet, biz pressada, intervyularda aytamız, añlatamız, amma bazıları çoq yahşı añlamaylar. Amma bu nasıl bir qarar, qanun qabul etildici zaman mutlaqa fraktsiyanıñ toplantısı ola, onı muzakere eteler ve orada, elbette, bizim temsilcilerimiz söze çıqıp añlata bilir. Halqımıznıñ ögünde endi büyük bir vazife, nasıl bir de bir fırqağa öz reyini bermege. Siz bu manada ne tevsiye ete bilesiñiz? Bir de bir qırımtatar rey berüv bölügine kelgende nenen qullanmaq kerek, nasıl fikirlernen qullanmaq kerek? Biz devlet ep nasıl da olsun, nasıl bir partiyağa vermedik insanlarımızı, bize yaqın olğan, işte, Ukrainanıñ Avropa Birligine yolunı alğan, NATOya kirmek yolunı alğan, Qırımnıñ işğalden qurtarma, Donbassnı işğalden qurtarma stratejisini qabul etken partileri. Ep bu, biz mına şimdi sıra-sıra söyledigim partiler. Ep bu printsiplere sadıqlar. Bize, evet, soray ediler, bizim namzetlerimizniñ aldığı zaman, eger bu fraktsiyalar, partiyalar arasında bazı meselelerde farqlı fikirlerde olsalar, siziñ namzetleriñiz, seçilmiş olan namzetleriñiz nasıl oy verecekler, partiya distsiplinine köremi, yoqsa ne olacaq? Men de dedim, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ qararına köre berecekler. Biz ayrı bir quvetmiz. Ebet, biz o printsipleri paylaşamız, Avropa Birligi, amma bazı ayrı meselelerde bizim özümizniñ fikirimiz ola bilir. Şimdi bu mevzuğa bir qısqa netice. Yani qırımtatar halqınıñ bu saylavlarda iştirak etmesi müimmi? Ebet, çoq müim. Çoq müim, ne qadar aktiv olsalar, o qadar müim. Amma bu partiyalar, ebet, biz söyledigimiz partiyalere verilse sesler, memnun olur edik. Ameldeki prezidentniñ firqasında iç bir qırımtatar yoq. Öyle kerek edimi olmağa ya da eñqaz böyle qarar alınmadı? Asılda oldumı fikirler bir de bir namzetni ameldeki prezidentniñ firqasından da yollamağa? Biz olarnıñ danışmanlarınen körüşken edik. Zelenskiynen daa körüşmedik, amma yaqın künlerde körüşecekmiz. Bu kelecek seçimler meselesi ortaya çıqtığı zaman men olarğa añlattım, dedim, şimdi ep partiler özüniñ listelerini alalar, qırımtatarlarnıñ temsilcilerini. Siz de bir de biriniñ o top o beş ya da top onğa Em de men Qırımdan, şimdi Qırımda yaşağan insanlarımızdan birisini teklif ettim. Olar, a, çoq iyi fikir dediler, amma neticede almadılar. Biz esas olaraq, biz özümiz degil de, o partiler bize muracaat ettiler, namzetleriñizni siziñ, ebet, olar direkt olaraq Qırımtatar Milliy Meclisine muracaat eteler. Soñ Mecliste muzakere etemiz, qaysı biri daa uyğun olacaq, qaysı biri daa lâyıq olacaq. Böyle şekilde adamlarımız yollamayız. Aytmaq istedigim, Zelenskıynıñ partisinden veriñiz bize namzet degen adam olmadı, onıñ içün de verilmedi. Şimdi qırımtatarlarnıñ çoqusı, mümkün böyle aytmağa, muhalifet olaraq parlamentte iştirak etecekler, inşallah, yani oppozitsiya olaraq. Mında nasıl perspektivalarnı köresiñiz? Biz biz bu, men bu saylavlar bittikten soñra, Cumhurbaşqanı saylavları bittikten soñra, mende böyle kelime olğan edi, işte, biz konstruktiv oppozitsiya, konstruktiv muhalifet ola biliriz şekilde. Soñ añladığıma köre, mana öyle Zelenskıynıñ komandasından, ya neden bize oppozitsiyalar, biz ne yaptıq da qırımtatarlara qarşı degen böyle bir ses çıqtı. Men dedim, aslında Zelenskiy kendisi dedi, men eski bu iqtidarda olğan insanlarnen işbirlik yapmaycam, eski partilernen işbirlik yapmaycam. O birinci özüni muhalifet dedi. Amma bizim pozitsiyamız böyle. Biz mutlaqa muhalifet olmaq niyetinde degilmiz. Bizim printsiplerimiz bar, bizim körüşimiz bar. Eger de saylanğan Cumhurbaşqanı bu printsiplere köre Birinci olaraq, elbet, Qırımnıñ işğalden qurtarmaq yolları, Avropa Birligine kirmek yolları, NATOya kirmek yolları, bu yollarnen gidecek olsa Cumhurbaşqanı, biz yalıñız yardımcı olurız, muhalifet degil de, tam tersine olacaqmız. Namzetlerge qaytayıq. Bu namzetler episi aman-aman bir platformadan, bir teşkilâtnen birleştirilgen, sözde Meclis yani. Şimdi ise olarnıñ areketleri, olarnıñ baqışı ve eñ esası olarnıñ Qarar alması nege esaslanacaq ve yani bu namzetlerniñ birleştirilgen birleştirgen bir faktor ne olacaq? Qırımtatar Milliy Meclisiniñ qararı. Biz, meselâ, bu Vakarçuknıñ ve başqa partileri, bazı qırımtatarlar da kendileri de muracaat ettiler, dediler, Biz siziñ listeñizge kirmek istey edik. Olar da kesinlikle dediler, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ haberi varmı? Sizi olarmı teklif ete? Biz yalıñız Meclisnen işbirlik yapamız. O da pek doğru, çünki Qırımtatar Milliy Meclisi halqımıznı temsil etken organ. Çünki eger de nasıl bir deputat Doğru adımlar yapmaycaq olsa, olar birinci Mecliske muracaat etecekler, siziñ adayıñız neçün böyle ola dep. Amma eger de öz başına kelgen olsa, mesüliyet de yoq degen kibi. Eger de şimdi istenilgen qadar namzetler keçse, birinci nasıl planlar, neler yapılacaq? Birinci böyle adım-adım planlar yoq, amma esas maqsadımız, Bizim içün Qırım demokratik. sağlam ve bütün bir devlet olması, Qırım Ukraina devletiniñ bütünligini sağlaması, yani işğal olan topraqlardan işğalcilerin çıqarılması. Ve elbette, demin söyledigim kibi, işte, bizim içün çoq müim Qırımnıñ statusı deñiştirilmesi, yani milliy muhtar cumhuriyet olması bizim içün çoq müim. Bu meselede, ebet, çoq laf etecemiz, qonuşacamız, añlatacamız. Şimdiki Qırımda bulunğan qırımtatar halqına neler ayta bilesiñiz ve bu saylavlardan köz qaytarmayıp, yani olarğa neler teklif etmege olasıñız? Bu parlament saylavlarında çoq oradaki işğal altında olğan vatandaşlarımıza söyleycek şeylerimiz çoq değil, çünki olar bu saylavlarda iştirak etip olamaycaqlar. Amma imkânları olğan insanlar elbette çıqıp bu Ukrainanıñ siyasiy hayatında iştirak etseler, elbette fayda olacaq edi. Em de yalıñız o oyların, seslerin sayısı çoq müim degil, insanlar oradan çıqıp kendilerini bu Qırım yarımadası Ukrainanıñ parçası olduğını ifade etken böyle areketler yapsalar, elbette, qırımtatar halqınıñ avtoriteti daa yükselecek. Pek müim ve Kün tertibinde turğan bir haber, yani Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ bu künlerde qabul olğan qararı aqqında neler tüşünesiñiz? Yani Rusiyeniñ bu teşkilât çerçivesine qaytması ciddiy deñişmelerge bir de bir esası olacaqmı? Men burada pek çoq büyük bir facia körmeyim aslında. Ebet, çeşit türlü uluslararası teşkilâtlarda Rusiyeniñ yaptığı bu cinayetleri qonusında rezolütsiyalar çıqarıldı. Birleşmiş Milletlerde olsun, OBSYede olsun, Qara deñiz işbirligi teşkilâtında olsun ve Parlamenter Assambleyada. Amma Parlamenter Assambleyadan ğayrı iç bir teşkilât sanktsiyalar, yani sesten vazgeçmek, strukturalarından quvmaq kibi böyle bir qarar almağan edi. 2014 senesi Avropa Birliginiñ Parlament Assambleyasında böyle bir cesur areket yaptı. Olarğa, madem ki siz bizim aldığımız qararlarnı yerine ketirmeysiz, siziñ söz haqqıñız yoq, dediler de, ve bular açuvlanıp tamamile kettiler. Onıñ içün şimdi orada olacaqlarmı, olmaycaqlarmı, ebet, ister edik, olmasınlar amma anda. Bu Avropa Birliginiñ geri adım yaptıqları çoq hoşumuza ketmey. Amma büyük bir facia da dep körmeymiz biz onı. Amma eger diger Avropa Birliginiñ organlarına baqsaq, yani böyle buña oşağan areketler tendentsiya olaraq devam etmeycekmi sizce? Yoq, şimdi bular, olar Avropa parlamentosınıñ, parlamenter assambleyasında bu mevcut olan rezolütsiyalar öyle de qala. Qırım boşatacaqsıñız, mahpuslarnı serbest bıraqacaqsıñız, mecburiy çıqardıqları insanlarımızı, şey, qırımtatar halqınıñ liderlerini geri kirmesine musaade bereceksiñiz, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yasağını qaldıracaqsıñız, bu kibi ep şeyler yerinde qala. Amma yalıñız olarğa ses berile, devam, qonuşma aqqları olacaq. Bu qadar. Yani ileride böyle kibi areketler olmaycaq deysiñiz? Nasıl? Yani diger Yoq, şimdi ebet bazı saqıncalar var, eger de böyle protsess ketecek olsa, çünki Avropada bazı solcu partiler var, rus tarafdarı partiler var, meselâ, Frantsada bu neniñ, Le Penniñ partisi var, tamamile rusların parasınen oylarda iştirak eten. Olar Rusiyege qarşı verilgen böyle ekonomik ve personal sektoral sanktsiyalarnı da qaldırmasını talebinde. Ebet, böyle kibi şimdi Avropa Birliginiñ Parlament Assambleyasınıñ böyle qarar alması nasıldır bir cesaret bere olarğa. O taraftan, ebet, menfiy tarafı çoq var onıñ. Çoq sağ oluñız, Amma burada daa bir şey var, maalesef, büyük derecede bunda para meselesi oldı. Çünki er yıl Rusiye 33 million yevro bere edi, amma sesin musaade verilmedikten soñra para da bermediler. Şimdi borcları 77-75 million yevro civarında ve Avropa Parlament Assambleya bazı maddiy sıqıntılarda. Bu faktor da büyük rol oynadı olara. Maalesef, demokrasiniñ fiyatı böyle kibi olıp çıqtı. Demek, borclarını ödemege mecbur olacaqlar. Sizge men ise minnetdarım, kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Sayğılı dostlar, bu Yüz yüzge programması edi. Studiyamızda qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev bulundı. Men ise sizlernen sağlıqlaşam. Özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız.